Naufragé dans la vallée de l'ombre de la douleur, dans les limbes du néant où la Tarakis souffre d'anémie, je cherche entre mille grincements de dents cette sérénité qui empreintera mon futur de couleurs éthérées. Après la mort de ce présent devenu marionnette des mystères de l'île du diable, je cherche. Mes 10 000 signes de croix perdus dans le trou de Ingela, impossible de lénifier la mauvaise humeur des obusiers, souverains de ce micmac gouverné par de retors veineux, manipulateurs de la roue du destin, qui voient l'amour, stipulation en fin de cycle, se noyer dans les vomissures du mal. Pourtant je croyais, dur comme les pierres de la rivière Djoué, que les chorales des éléphants du parc de Nwabale Ndoki seraient la mutinerie de ce grain de sable qui donne des sueurs froides à l'inflexibilité de l'engrenage. Que notre nouveau bonheur, ou dans le firmament, après avoir pris son envol sur le bon pied du grand et majestueux fleuve Congo, démilitariserait l'activisme de l'anéantissement caché derrière une poquette de sucre, matrice de maladies orphelines. Rêve de muet. Ce pays mien, que j'ai dans le sang depuis le fœtus de ma mère, est devenu le plat de résistance des diables à la queue longue, qui avait faim de revêtir des robes blanches à l'arrivée du monde meilleur, confronté par la fin de la mythomanie rouge. Ce pays mien est devenu une pauvre tirade à l'élan séché par la faute tranchante d'une anacolite mal embouchée. Ce pays mien est devenu un trophée bradé sur le marché de la résignation d'une main de fer dirigée par leur mine papellarde de gants faux velours. Ce pays mien est devenu un univers quelconque où les têtes des morts plantées ci et là sur toutes les routes ont poussé le beau temps à s'exiler sur la pointe des pieds et talent, sacrilège conjuguant ces zigzags au subjonctif, un chagrin très lourd à porter pour ces quelques décennies d'existence.